누가 탔어? 누가 탔어? 누가 갖고 왔어? 아주 자기 공만 세워? 나 원래 저런 마시는 얘는 치즈, 얘는 그냥 그래? 아니 다 익었어요. 지가 분명히 찍었을 거예요. 딱 찍혔어요. 너무 맛있는데? 진짜 맛있어. 여행에는 진짜 진심이지. 완전 진심. 나도 진짜 아 이거 위로까지 올라오니까 너무 예쁘다. 진짜 가성비 좋다. 이거 통 3,000원? 이 자갈 2,000원? 컵 1,000원. 세트로 들어있어? 아니 너 다이소에서 그냥 골라서. 에탄올 저 10개 들어있는데 한 번 캠핑 올 때 저렇게 10개 사면 괜찮은 것 같아. 아까부터 안 틀고 그냥 진짜 밤부터 틀면 밤도 틀어야 돼 근데 이거 5개씩만 진짜. 하면 여기 이런 잔불이 너무 예뻐. 그래 저기서 안에서 야 저거 이거 미쳤어. When I drop a plate, 기대돼. sweep the shards of glass into the trash. When I pop an E-string, I can change a new one in a flash. But when you break, I'm stuck without a clue. I never learned to fix a thing like you. When the server's down, your pseudo-OS been reboot in a shell. When the market tanks, you call your broker, tell him sell, sell, sell. But when you're down, I don't know what to do. I never learned to fix a thing like you. I'll enable to find out what I need to repair. But I will try and dry your eyes, fix the scattered parts. I will learn to mend your troubled heart. When I cut my hand, I grab the Neosporin from the shelf. When I stub my toe, I curse in flowing verses to myself. But when you hurt, I'm stuck without a clue. I never learned. 대원이 여기다가 그러면 아니 예언 언니가 중요하잖아. 맞아. 손님한테 약간 해줘야지. 게스트가 여기다 넣어 여기다. 아예 그러자 그러자. 데워놓게. 5개 아니 6개 더 넣어. 안 돼. 유명된 게 너무 웃겨. 바람 안 들어가게. 너무 괜찮은데 우리? 진짜리? When a faucet leaks, I tighten up the gasket with a wrench. When the toilet's stuck, I plunge it down before the floor gets drenched. But when you cry, I don't know what to do. 장갑이랑 I never learned to fix a thing like you. 뭘 잡는죠? Find out what I need to repair. But I will try and dry your eyes and fix the scattered parts. Yeah, I will learn to mend your trouble.